Omang pleomkha long traibelio khopjaknai Dorjokumar Ruwajapara tei Dormokumar Ruwajaparani lukurokni. O kami khungnaini lukurok agi ni simino kami khungsabai tei khungsa kamini bodar hayakeba ari bolai hukjalai phailaijao. Khungnai kamini bisingo mungsa kereng keseng kwrwi khlaino tonglaijao. Tini 10 March 2022 salmaribo haino bisi thango bisi phaio borok bo slai jago abono wansuk laino khungnai kamini bisingo thansa khlai thinangni kongno wansuk lai Dorjokumar Ruwajaparani sikla bodol tei Dormokumar Ruwajakamini lukurok kamini ari hayakeba kamini bodar hayakeba kamini simna bolai phirka o ari tabuk tongma haikeno thinango bo tongsinai hine thinango ari no tui kebo mungsa chaya kok tati sathong hunibo salaikha kami khungni bisingo ora 8 number pas ni saya wajah syarul hangga ba dari kiri nini tinglane tu mana lasa khoila khaple ar lasan bo phai pare sine laino latha phaklai nini rang nango lathani rang hino ar bini lane khoi phadne ko ditu ang parabai tu sara kesa tu mana no nini jiga bebe la jong hi ani jiga no phadne ko gridle